Agoo, anyɛmimɛi, miibi manye ee, miiba nyɛdɛŋ omanye. Ŋmɛnɛ wɔnikasemɔ kɔ Numbers in Ga. Yibɔi yɛ Ga mli. Yɛ Ga mli lɛ wɔtsɛɔ Numbers akɛ yibɔi. No hewɔ ŋmɛnɛ wɔmiitao wɔkwɛ yibɔi yɛ Ga mli, kɛjɛ 1 kɛyashi 10. 1. Ekome. 1. Ekome. 1. Enyɔ. 2. Enyɔ. 2. Etɛ. 3. Etɛ. 3. Ejwɛ. 4. Ejwɛ. 4. Enumɔ. 5. Enumɔ. 5. Ekpaa. 6. Ekpaa. 6. Kpawo. 7. Kpawo. 7. Kpaanyɔ. 8. Kpaanyɔ. 8. Nɛɛhu. 9. Nɛɛhu. 9. Nyɔŋma. 10. Nyɔŋma. 10. Nyɛhaa wɔtswia nɔ ekoŋŋ. Ofee klalo. Nyɛhaa wɔyaa. Wɔmiikwɛ Numbers in Ga. Yibɔi yɛ Ga mli. Wɔmiitswia nɔ ekoŋŋ. Ekome, 1. Enyɔ, 2. Etɛ, 3. Ejwɛ, 4. Enumɔ, 5. Ekpaa, 6. Kpawo, 7. Kpaanyɔ, 8. Nɛɛhu, 9. Nyɔŋma, 10. Yibɔi lɛ, bɔ ni eyaa lɛ yɛ Ga mli nɛ, kɛjɛ ekome kɛyashi 10. Ekome. Enyɔ. Etɛ. Ejwɛ. Enumɔ. Ekpaa. Kpawo. Kpaanyɔ. Nɛɛhu. Nyɔŋma. Mo. Obɔ mɔdɛŋ okɛ mi ekase Ga ŋmɛnɛ hu. Oyiwaladɔŋŋ. Miheɔ miyeɔ akɛ ona nikasemɔ nɛɛ he sɛɛ. Hewɔ mabi akɛ shi onyɛ like, ni onyɛ share, ni oha onyɛmi nine ashɛ nikasemɔ nɛɛ nɔ. Oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Miheɔ miyeɔ akɛ shi obaasumɔ akɛ nikasemɔ krokomɛi ni mikɛbaaba yɛ otsii loo be ni yɔɔ wɔhiɛ nɛɛ mli lɛ, onine ashɛ nɔ. No hewɔ masumɔ akɛ shi onyɛ subscribe. Nyɛ subscribe, bɔ ni afee ni kɛ mikɛ video kroko wo biɛ, ohu onine anyɛ ashɛ nɔ klɛŋklɛŋ. Oyiwaladɔŋŋ ekoŋŋ kɛ mi toibuɔ. Ofainɛ, ŋmaa comment ni oha ni male bɔ ni ojwɛŋ video nɛɛ he. Ha ni mana nɔ ni okase yɛ mli. Oyiwaladɔŋŋ ekoŋŋ. Kaimɔ ni o-subscribe. Kaimɔ ni o-subscribe. Wɔkase numbers yɛ Ga mli. Yibɔi yɛ Ga mli. Oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Ŋɔɔ minaa waa akɛ ŋmɛnɛ mikɛ bo ekase nii. Oyiwaladɔŋŋ. Kaimɔ ni o-subscribe. Ofainɛ kaimɔ ni o-subscribe. Oyiwaladɔŋŋ. Omanye jurɔ abla bo. Tswa ni omanye aba.